Palju õnne, esiliiga on võidetud, mis täna otsustavaks sai? No ma arvan, et praegu emotsioonid on nii head, et loomulikult oli see, et juba tabeli vahe oli nii väike ja meil oli piisavalt motivatsiooni pingutada ning see liiga ära võita. Tänu sellele saame nüüd järgmisesse hooaega minna väga positiivsete emotsioonidega. Kui palju andis see juurde, et oli täna väga vaja rahvast Tartus siin seda mängu vaatamas? No see annab alati kõvasti juurde, kodupublikult Tartus käib alati ja näitab, et huvi on ka esiliiga vastu, et loodan, et meistriliigas on veel rohkem rahvast, et täna, et vaatamata sellele külmale Sa oled üks klubi, üks pere. Kristjan Tiirik, me näitasime sulle videoid, mis on siis pärit aastast 2004, kui Tammeka võitis esiliiga. Tammeka mänge näitas kuulus Alo TV ja ühtlasi olid ka sina oluliselt noorem nagu ka Tammeka kui klubi. Milliseid mõtteid, meenutusi, mälestusi need videod sinus tekitasid? Kuna ma istun põhimõtteliselt praegu siin samas staadionil, kus seal video pealgi oli, et siis juba esiteks on see, et kui palju selle ajaga muutunud on siin, et on uus tribüünihoone ja ka tegelikult väljak on saanud uue ilme, aga alati on hea vaadata selliseid vanu videosid ja kuidas omal ajal asjad olid, et kas ikka oli muru rohelisem kui praegu. Kas muru oli rohelisem kui praegu? Video pealt väga ei tundunud, et tundus suhteliselt samal. Mida meeskonnas toona mõeldi? Tammeka tõusis kõige kõrgemasse liigasse. Mis oli selline meeskonna nagu mõte? Mida me nüüd kõrgliigas teeme või mida loodeti? Kõik ikka tahtsid hästi esineda, motivatsioon oli kõrge. Mäletan esimene mäng, vist võitsime 9-0. Ja siis olime nagu hetkeks olime ka tabelis esimesed. Siis oli kõva sõna. Tammeka tegi debüüdi Eesti meistriliigas 2005. aasta märtsis, kui esimeses liigamängus võideti kodus 6. märtsil Tallinna Dünamot 9-0. Kui palju sa seda mängu Tammeka esimest meistriliigas mäletad? Päris hästi mäletan, et Dünamo jäi mängule hiljaks, et väravad olid juba staadionil kõik lukus. Ja siis nad kuskilt üle värava ronisid kiirelt, et jõuda selles mõttes mitte küll mängule nad jõudsid ilusti, aga just soojendusele, et nad jäid hiljaks kohale jõudmisega, siis nad kuskilt üle aia tulid seal. No pärast võitu me saime ühe võistkonna kaaslasest kokku ja vaatasime spordiuudiseid ja juba päris nii hulluks läinud, et mõtlesime juba, et kuidas mida me järgmine aasta Euroopas tegema hakkama, aga arvasime, et see hooaeg tuleb tunduvalt positiivsem, kui ta tegelikult tuli. Et kuna nagu ma ennem ütlesin, et me ei teadnud absoluutselt, mida oodata ja siis tõmbasime esimene mäng, panime kohe 9-0 ja siis mõtlesime, kõik hakkavad saama, et meeskonna vaim ja kõik oli väga hea. Kas mäletad sa mingisugust preemiat ka selle debüütvõidu eest saite 9-0, see peaks ju päris korralikult preemiat tooma? 3 punkti saime, ma arvan, et see oli piisav preemia meie jaoks ja võib-olla siukese noore võistkonna jaoks oli kindlasti, et võib-olla natukene näpud püsti läksid peale seda mängu, aga õnneks suhteliselt varsti TVMK tõi maa peale tagasi, et saime ise vastupidi Tallinnas samasuguse skooriga. Et näitas, et nii-öelda tere tulemast meistriliigas. 3. mängust pani TVMK meil 9-0 ja siis oli selge, et pigem hakkame ikka seal tabeli keskmiste ja alumiste kõik võitlema, et tipu vastu pole veel midagi teha. Tere tulemast Tamme staadionile. Läheb siit otse peale lõigile, lööb otse. Ette nurka ja Kristjan Tiirik viib Tammeka juhtima. Palju õnne, esiliiga on võidetud, mis täna otsustavaks sai? Praegu emotsioonid on nii head, et meil oli piisav motivatsiooni pingutada ning see liiga ära võita. Loodan, et meistriliigas on veel rohkem rahvast. Tere tulemast Tartu Tammeka ajaloolisele 300. matšile Eesti kõrgliigas.